العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. وقال المصنف رحمه الله تعالى. وكان عيسى عليه السلام يقول, kadhuwâ Nabi Isa alaihissalam adhâbu, artèna padhâbuna, "طوبى لمن كان كلامه ذكرا، وصمته تفكرا، ونظره عبرة." Tandhâ-tandhâna orèng ontong, dhâbuna Nabi Isa alaihissalam. Nèka nya'-bânnya' tako' enga' ka Allah Ta'ala. Nèka dhâddhi ontong nèka. Kan tanya'aghi abâ', kamma larèna pèkkèran kan. Mungkin ta' sanèka sampèyan kodhu ngabbhiyâghi nyo'on pertolongan. Nyo'on syafa'at, nyo'on pertolongan, apa-apa. Ta' bisa èbâdhi katerrangan nèka, lako nèka. Lako sè ongghuwân. Ongghuwân to, ta' kasta. Nèng alam dhunnya sampèyan ta' kèra nyaman, bi' lebbi nèng akhèrat. Sèkong lolo karo. Sella èlegghâ. وصمته تفكرا, dhâbuna Nabi Isa. Neng-enneng kèr-mèkkèr. Dhâddhi mèkkèr-mèkkèr. Mèkkèr ka lemma'na abâ'. Mèkkèr salana abâ'. Bânnè mèkkèr urusan dhunnya jhâ' sala paham. Mèkkèr salana abâ', mèkkèr lemma'na abâ' sè bâdâ ka Allah Ta'ala. Mèkkèr-mèkkèr. Mèkkèr bâdâna Allah Ta'ala sèyang bân malem. Ini mah praktek kok. ونظره عبرة. Ngabâs dhâddhi ibrah. Dhâremma sè maksod ibrah? Barometer ka abâ'. Wah, orèng dâ' iyâ, wah, kabâdâ'ânna dâ' iyâ. Bânnè urusan dhunnya nèka, masalah ibadah. Dhâddhi, mon urusan ibadah nèka ngabâs sè lebbi tèngghi, mon urusan dhunnya ngabâs sè lebbi mabâ. Ini tandhâ-tandhâ sè ontong dhâbuna Nabi Isa. Ya Allah. وإن أكيس الناس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Bân saongghuna palèng cerdassa manossa, palèng pènterra manossa. Panèka orèng sè mamabâ ka abâ'. Dhâddhi mamabâ ka abâ'. Abâ' nèka ta' andi' anu, di mata umum. Artèna ta' andi' bhâghus sakalè. Nèka دان نفسه. Dan masalah nèka praktek di sampèyan. Dhâddhi orèng mon aromasa bhender, sè teppa' berbuat nèka bânnè دان نفسه. Tamaso' orèng gendheng ghi. Kita praktekaghi to. Senneng mon bisa praktekaghi nèka. Kalako pasal. وعمل لما بعد الموت, bân alako kalakowan, kalakowan sè bhâghus, kaangghuy sè mon patè. Nèka. Mon ta' nèka ta' bisa. Dhâddhi, katerrangan aghâma nèka ta' cokop èdingngaghi, ta' cokop èkabhâkta, èkalako. Sanèka cara. Yâ, alako nèka apa jâ' apa nyo'on tolong torè ka Allah Ta'ala. Malem jâgâ, jâ' anu tèdung. Malè ta' panyesalan luar biasa nèng akhèrat. Bânnè nèng akhèrat ta' panyesalan. Dhâddhi, sèra, bânnè terakhir sè nomer 2, mon ta' lahèrraghi, dina pas terakhir, panyesalan luar biasa ghânèka. Sèra, bânnè. Rohani ta' bangkit. Ta' bangkit kerohanian nèka ta' bisa lèbât dibânta, lèbât dhâri lako. وقال بعضهم من أراد شرف الآخرة فليكثر التفكر. Dhâddhi, mon terro sennengnga nèng akhèrat, bânnya' mèkkèr. Masa ta' bisa kèr-mèkkèr? Bherri' bâkto torè kèr-mèkkèr. Jhâm sanapa sè mèkkèr, terserah. Mèkkèr kelemahan abâ', Mèkkèr nakal abâ' sè èbâdâ. Mèkkèr dhusana abâ'. Nèka. Insya Allah, untuk mèkkèr bagus terus. وكان أفضل عبادة أبي الدرداء التفكر. Jadi, ibadah sahabat Abi Darda nèka mèkkèr. Palèng utama kèr-mèkkèr. Anapa polana? Hasèl kèr-mèkkèr nèka bisa nganalè ka parkara sè sala, bisa nganalè ka parkara sè bhendher, jelas, Ustaz. Nganalè ka kelemahanna abâ', hasèl kèr-mèkkèr nèka. Bân panèka tèmpo dâjâ nafsu, itu nganalè lebbi. Nganalè ka fitnah dhunnya. Kèr-mèkkèr. Bahwa jârèya carana karènan nafsu itu tao. Bisa èraksa dâri karènan dhunnya. Bisa salamettaghi dâri nafsu. Mari kita beri waktu kèr-mèkkèr. Dâri cara kèr-mèkkèr ini sè terbagus, sè palèng bagus. Tengnga malem, belum ada lebih kèr-mèkkèr. Kèr-mèkkèr, oh, dina orèng neng alam dhunnya, kabbhi sobung sè abi. Sakejjhâ' ta' jhâu dâri 60, 70 matè. Kèr-mèkkèr, kèr-mèkkèr. Dhunnya sanapa'a bhâi, ta' nyennengngaghi ka abâ'. Dhunnya sè nya'-bânnya' ta' masenneng ka abâ', dhunnya ghellâ' mon ta' èsabâ' ka fi sabilillah. Kèr-mèkkèr ghânèka sampèyan. Sobung bukan. Ya Allah. Mon sè budhu, dâ' remma cara budhu kèr-mèkkèr, kèng jârèya matè, iyâ, wong sè matè. Sè èghibâ duwâ'ân, sè èghibâ sala bhender. Sè èghibâ. Angghuy padâ kabbhi seragam potè. Kan sanèka cara kèr-mèkkèr. Sè soghi, sè mèskèn, padâ kabbhi. Padâ nèka ka tana, soghi mèskèn, kan padâ. Napa sè ngomong nagara soghi dalam gendeng? Urusan rajâ. Rèng dhunnya urusan rajâ kabbhi. Bânnya' urusan. Mènè urusan è dhunnya. Bahaya. Mon ta' ètempattaghi ka parkara sè bhendher. Orèng nèka ta' bisa nempattaghi dhunnya ka parkara sè bhendher, mon ta' tobhât, ta' bisa, kan? Mangkè kabâdâ ta' bisa, kan? Calaka, jadi calaka è soghi, calaka è mèskèn. Dhâddhi sèra bhâi mon ta' tobhât, odi' neng alam dhunnya kèr-pèkkèr, dhiyâ calaka è soghi, calaka è mèskèn. Padâ jârèya, sobung bhidhâ. Mon atobhât, ontong è soghi, ontong è mèskèn. Qala Hasan radhiyallahu anhu, wa Hasan Al-Bisri radhiyallahu anhu, si Hasan Al-Bisri, arèya dhâbuna, "Al-fitratu mir'atun turika husnaka min sayyi'ika, min sayyi'ika, wa yuttali'u biha aidan ala 'azamatillah wa jalalihi idza tafakkara fi ayatihi wa masnu'atihi." Dhâddhi hasèl pamikiran nèka ketika cakep ka sampèyan. Kor ongghuwân mèkkèr. Lha mèkkèr nèka bâdâ carana sampèyan kontrol. Lha remma cara mèkkèr. Sampèyan sabellunna, nèka bâdâ praktek-praktek mèkkèr nèka pon sabellunna. Sampèyan mabânnya' maca istighfar, maca shalawat. Sabellunna kèr-mèkkèr. Mon ghânèka, pas ngatorè syafaat, nyo'on syafaat ka Ghustè Nabbhi, nyo'on ngatorè salam, pas nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Nèka cara mon kèr-mèkkèr sampèyan. È dhâlem nèka jhâ' malepas. Selalu enga' ka Ghustè Nabbhi. Terros kè pas jhâlân mèkkèrra sampèyan, Pak. Bâkto tengnga malem karo cara. Nèka cara praktek mèkkèr. Mulai dunia kaya mèkkèr karo. Jadi, ngenalè sifat agung Allah Ta'ala. Akhir mèkkèr polè Allah Ta'ala. Ngenalè polè ka sajjhâna nikmat Allah Ta'ala. Paparèng Allah Ta'ala ngenalè, bân nikmat Allah Ta'ala, onèng hasèl kèr-mèkkèr jhughân. Sè paddhâ bân sè ta' paddhâ. Hasèl kèr-mèkkèr ghellâ', sampèyan bisa tekun ibadah puasa. Bâri' oto sampèyan pèkkèr, kok ma' nakal ibâdâ. Bisa cek-cek ibâdâ sampèyan hasil kèya-kèya. Jadi kèra-kèra ka aulâ, aulâ nyemma' ka Allah Ta'ala, kèra-kèra. Jadi aulâ nyemma' ka Allah Ta'ala, ahli kèra-kèra. Mon ahli nèka, laèn ta' padâ. Nèka orèng sè ongghuwân ibâdâna, apolong bâdâ nya' ka Allah. Kèra-kèra. Jadi ahli nèka padâ, ya, mèlo terjadi ini ramen, itu padâ. Sungguh itu. Lè, aulâ nèka sè nya'-mènya' sè korang nè. Coba bil-bil, mulai ta' bâdâ arè nèka. Maju to, maju ka TV karo. Apa sepi nèng kuburan ka TV karo. Ya Allah, sanèka. Wasallam, oke, ini tuh tadi kan, kira-kira. Usaha ini. Usaha, usaha di alam dunia nèka. Sekali aja baru nèka sè rabu. "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin," dhuna Allah Ta'ala. Maèlang sèngko' dâ' ka atè penduduk sowarghâ sifat ngono. Ciri-ciri penduduk sowarghâ nèka tadâ' sifat ngono. Tandhâ-tandhâ penduduk naraka, naudzubillah, tsumma naudzubillah, ngono nèka wah, kawon. Bersifat ngono. Penyakit ini, biasa, ya, kan, ya, ya. Mungkin bâdâ sifat ngono, jhâ' ambu nangès ka Allah Ta'ala, jhâ' ambu nyo'on pertolongan, jhâ' ambu nyo'on syafaat ka Ghustè Nabbhi. Insyaallah lobâr akhèrra nèka. Terros nèka. Dhâddhi Allah Ta'ala dhâddhi kalèn manossa nèka. Ècap, judul ini masih ècap. Menika sampun bagus, repot kalau bagian mikir. Nèka. Assalamualaikum. Repot kalau bagian mikir. Waalaikumsalam. Mangkana kasapanèka fokus engka. Mantara ka pangajiân. Itu orèng-orèng sè kasapanèka fokus nèka iyâ ka kalakowan fokus. Ta' osa soro. Mon osa soro kamma, kita habis. Mon urusan dhunnya, oh, ta' ojhâ. Ya, urusan ka urusan. Ya, urusan dia ka urusan ini hasilnya demikian. Terus mikir. Jadi, sifat kemudian akhirat, pas hasil pemikiran dulu. Ini kan. Mon urusan dhunnya, ya usaha hasil dhunnya. Kita maksud ghânta, apa nanti paparèng Allah Ta'ala, sanèka bhâi. Mon ibadah ya, ini sè penting. Sabâlikka, tandhâ-tandhâna orèng calaka'. Nèka ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat sakalè, odi'na. Èpor-èpor kalabân urusan kasennengngan nafsu, dan kemudian selain, selain ini tak ada. Coba aja ka pangajiân, mau sajuta kali repot, ah. Jadi, kan tadâ' sakalè urusan akhèrat. Kepentingan nafsu lebbi. Gila, gak kejem. Keterlaluan kepentingan nafsu. Kèr, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Ècap bi' Allah Ta'ala, ètotop arè. Atotop. Dhâddhi na katotop. Na katotop sèra ngabâlâ. Ta' bisa. Orèng mon totop atè, sè ngabâlâ iyâ lakè. Onèng iyâ. Sè ngabâlâ sè sala. Mon ta' totop atè, sè ngabâlâ sè bener-bener terima kasih ka Allah Ta'ala. Kita nanti dalam hadis, "Innal qulub yatasadda'u kama yasadda'ul hadid. Wa innal iman yahlu kama yahlu saubul jadid." Al-hadis. Dhâddhi, atè nè padâ bân anu, padâ bân aèng, padâ bân bessè. Dâremma? Coba mè' jâwâb bessè. Terros abit-abit tello arè bhâi, ya, bessè. Ambung karo bessè. Apa terros bessè, jhâ' sabâ, rè tello arè tèngghu tarè ambung. Atè padâ bân karowa. Artèna mon ta' èpaghuli, ta' èpadzikir, keddhâ'. Likulli syai'in, terros Nabi. Likulli syai'in misqala. Masqala, masqalatul qulub dzikrullah. Ca' Madhurâ. Parkara sè bâdâ bhumè nèka keddhâ' kabbhi. Bhâkal keddhâ', to. Sè sabâ keddhâ', sè ngabbhi kalambhi. Sabâ keddhâ'. Atè keddhâ', atè sè nèka kèya. Kan dulu sè Nabi kodhu adzikir ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, atè mon sè adzikir, bessè akhèrat. Padâ bân sampèyan andi' arè, èbâna arè tossè. Kan sobung kareddhâ karo. Bâna arè tossè ta' buru. Dhi kareddhâ sobung karo. Atè sè nèka kèya. Bâna arè sampèyan ètossè. Sè ètossè maksud adzikir, enga' Ghustè Nabi, iyâ kajâ mangkè seggâ. Lagu tasbih padâ, kan nèka. Coba ambu sanèka. Nyambungè karo kareddhâ pesana. Mungkin mana pemikiran dunya dan kan tidak. Kotor atè. Dhâddhi, obâ torè atè bân arè bersè. Bersè kalabân dzikir, jhâ' bâ'. Sanèka. Enga' Ghustè Nabi. Malè ta' calaka' sampèyan neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. È alam dhunnya nè panyesselan. Masa' lebur orèng, sakejjhâ' pegghel, sakejjhâ' pegghel, sakejjhâ' ngonèk. Masa' lebur sè ta' senneng orèng nga' nèka. Orèng senneng nèka orèng sè marghâ kasih sayang ka sèra. Dhâddhi, kasennengngan nèka sè èparèngaghi bi' Allah Ta'ala, kamma nèser sampèyan ka orèng dhâlem, mangkèn kasennengngan sè èparèngaghi. Mon nèser ka orèng 10%, senneng sampèyan 10%. Sè maksod nèser, è akhèrat tako' calaka'. Mon nèser ka orèng sampèyan 100%, 100% sennengnga. Buktèyaghi ta' parcajâ. Kasennengngan èbâghi mangkèn, ta' osa ka alam kobhur, abit ghâllu ka alam kobhur. Mangkèn èbâghi bi' Allah Ta'ala. Buktèyaghi, osa. La-ngala sampèyan ka orèng nolongè. Rassa'aghi senneng. Èkarassa senneng, makè orèng sè ètolongè apèsowan ka sampèyan, tèghâl sampèyan ta' osa pegghel. Sè pentèng niyat sè mornè, apèsowan bhunten sè ètolongè, kok nolongenna. Senneng kadâ' sampèyan. Jhâ' mang-mang. Korban mornè. Iyâ, mon ta' mornè, pegghel, ghi. Engko' nolongè dhâng sabhârâng, engko'. Bilâ senneng. Itu orèng buktèyaghi, masa. Obâ sèpat kasih sayang ka orèng nèser, sènè. Lè nèser ka orèng nèser, jhâlânna lèbât dhunnya, lèbât parnyo'onan padâ. Èso'onnaghi bhâghus, nèser ka orèng. Mon andi' dhunnya, bherri' dhunnya. Padâ. Malè karassa. Osa kala waè, ra. Neng alam dhunnya karassa, Bu. Pon sanèka sakadhâr panjelasan sè bhâdhân ngghi manfaat. Salam ampunan. Bisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum.